Gawaanmu oke ya? Banyak. Banyak buang. Ayo Om, segera dimasukkan Om. Di sini. Di sini. Ya, Ayo, aku ambil pesan mangan. Ya. Registrasi dhisik, Bro. Sarapan dulu, guys. Biar tidak loyo. Nah, Ya, niki warung apa, Bu? Namine, Bu? Niki warung buah kini. Warung buah kini. Oh, Oleh sing sebelah masakane mriku jos. warung Buya Kiana. Gini. Masakane wajib mampir sini, Bro. Sebelum naik ke Merbabu. Jelek-jelek yang penting sederhana, yang penting Oh, yang penting mantap. Warungnya nih yuk. Di atasnya anu base camp yuk. Iya, di atas base camp. Iki warung tertinggi ya, iya. Iya. Ini yang Mantap nih. paling tinggi. Nang aku ndelok ibu semangat. Bro. Sekolah enak. Ya Allah. Andalan, Bro. Jangan bobor, Bro. Ini lho. Oh, Kopi kolo. cool. Ini singkong, Mas. Singkong. Oh. Sampai betul. Nggih. Nggih, sampai betul. Nggih. Nggih, kula rantos rencang kula. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, monggo-monggo. Nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, semoga perjalanan kita semua selamat, lancar, Dari sampai naik sampai pulang. berangkat pulang aman, sehat selalu, sampai rumah bertemu keluarga. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.
Jos. Sedikit naik. Iya Mas Didi. Ada masih Pak. Si pirang langkah wis. Oh, serong iki. Break dulu. Ya. Oh iya pasti jirek. Oh, pos 1 bro. Ini pohon andalan ini. Terus. Ya kok bisa? Kena sih. Lembah gosong. Sama bocahmu. Wes lanjut ambil anak itu soalnya. Jalannya asik. Hati-hati, kepleset. Ayo. Apa mau tali Jaya? Di video ya. Ayo. Enak on begitu. Acik. Incu Mas. Capek. Oh, lelah semua. Lelah membawa nikmat. Mudun nih, Jek. Nggih. Oke, mudun. Mudun nih. Garap. Kak ngono yo. Ayo, ayo. Gandol. Halo. Dia gitu. Pos 2. Abane udan apa banyu ya? Udan kok iki. Hah? Angin. Oh, tumu ya. Loh, Udan iki ya. wis meneng kene dhisik, Cek. Ha ya. Ngenteni yo Cek. Cek. Kamu apa aja? Kamu kon. Kamu kon Cek. Nanti kelambi ta? Mas, Loh, wis balik. Jos sampean Mas.
Jos. Ini ket mau mandek ning kene. Iya, Mas. Wah. Sip. Nyekem kene ae we. Tak, Mas. Bro, foto kado ini bro. Yan, Yani, halo, Yan. Ada Joniku bro, istimewa bro. Oh, cek, apik cek.